Nā, ki te kore e tau te puehu i waenganui i te māpū mangaru me te māpū mangu kaha, he aituā te mutunga mai. Koira te whakapae a ngā pirihimana whai muri iho i ngā raru i papū ake anō ai i waenganui i ngā māpū o Te Wairoa i ngā rangi tata ake nei. Te taraka kawe i ētahi o nā mema o te rōpū Mangaru. Mai konei anō hoki ka whakapakūhia e tētahi o rātou he pū. And they fired off several shots with a what's believed to be a sawn-off shotgun into the crowd and above the crowd, and it's just miraculous that no one was hurt. He raru i ara ake whai muri ake i te tākaro whutupōro i waenganui i a Raupunga me Tapuae, i te wā e wehe atu ana mai te papa tākaro. Ehara hoki tēnei te tuatahi ki te kite i ēnei rōpū e mahi kino ana ki a rātou anō. I tērā tau i pūhia tētahi o te rōpū Mangaru i waho ake i tēnei wāhi hoko pēnihīni. Tērā anō tētahi o te rōpū Mangukaha i pūhia te kanohi. He āhuatanga i kite ai ēnei rōpū i mua i nā kōti mō ā rātou mahi ki a rātou anō. Te mema pāremata mō Wairoa a Chris Tremain i whawhai kia aukatihia te mau pāti ki konei, engari kāhore i tautokohia e te katoa o te kaunihera. Engari tērā anō he whakaaro mō nā kēnge. Yeah, they wave out and they say good day and We, we don't have any problem with them at all, it's just the fighting amongst the gangs themselves. Ko ētahi kei te kī me tū kaha te hapori, ko ētahi kei te kī waiho nā kēnge ki nā kēnge. Jenny Molyneux, Te Karere.